Маршалла ду шуьга, лараме телехьовсархой, герга хила шайн телеэкранашна. Вай юкъа цхьаьна туьйхи «Анайисташ» цӀе йолчу программо. Тахана къамелехь дакъалоцуш ю Россин турпалхочу Кадыров Ахьмад-Хьаьжин цӀарахчу республикан клинический больницин лор-отделенин заведующий, медицинан Ӏилманийн кандидат, Нохчийн республикан хьакъ йолу лор, Россин Федерацехь уггаре тоьлла оториноларинголог Абдулхаджиева Ламара. Ламара, марша йогӀийла. Доьзал марша. Баркалла хьо кхайкхачу хан карийна программе дакъалаца ярна. Ларам санна йистелла хьо кхайкхар, Ламара. ХӀора шарахь дӀахьош йолчу ерриг Россин тоьлла лор конкурсехь ахь хьалхара меттиг яьккхина. Тхайн цӀарах, тхайн телеканалан цӀарах, вайн лараме телехьовсархойн цӀарах ас хьо декъалйоккху оцу толамца. Ламара, баккъалла иза хилам бу. Цу ерриг Россин конкурсехь дакъалоцуш, 77 Россин субъектера шайн кехаташ чуделла хьан белхан накъостий лоьраш бара, Ламара. Ткъа толамхой 29 стаг ваьлла церах. Баккъалла иза хилам бу-кх, Дала тӀаьхье беркате йойла хьан. Цул сов суна билгалдаккха лууш кхин цхьа хӀума а ду. Селхана вайн мехкан дас Кадыров Ахьмад-Хьаьжин Рамзана хьуна доккха совгӀат дира-кх, хьо Нохчийн республикан хьакъ йолу лор ю-кх. Ламара, дийцахьа ша оцу мехалчу конкурсах лаций, маца декъах лаьтташ яра иза? Оцу конкурсан уггаре жоьпалле дакъа муьлхарг дара хьоьга хеташ? Уггаре жоьпалле дакъа массо а дара, хӀунда аьлча массо а дакъа чекхъяьлча бен толам хуьлуш бацара сан. Оцу чу лоруш дерг, массо а агӀор суна хууш мел дерг, сан мел йолу говзалла чулаца езаш яра, суна хууш йолу операцеш, ас дешна йолу вуз, вуз яьккхинчул тӀаьхьа ас яьккхина йолу ординатура, яьккхина йолу кандидатский диссертаци, суна ян хууш йолу операци, ас чекх мел валийтина сайн больницехь пациент, и шадолу хӀума юкъалаца дезаш дара сан. А тӀаккха кхин цхьацца суна хилла болу толамаш, почётный грамота ялахь, медаль ялахь, иза благодарственный письмаш, кехаташ, уьш ша юкъалаца дезаш дара, бакъдерг аьлча. Иштта федеральный уровнера цхьаъ бен яцара сан и почётный грамота. Вай пачхьалкхехь елларг иштта лекхара хӀума яцара сан, здравоохранение йоцург. А вуьшта грамоташ дӀагайта шорта яра сан, делахь и мел долу хӀума ас вовшах а тоьхна, царна хьалха ваха диллина, хӀокху вовшах а тоьхна, вай Минздраве дӀаяхьийтина, уже кхидӀа федеральный уровнехь хьовсуш хилла-кх уьш, мила хьалха волу, мила тӀаьхьа вуьсу. Дара. Ламара, хьо толаме ялийнарг хӀун дара аьлла хета хьуна коьртачех? Хьайн цӀе яьккхича хьо толамхо ю аьлла, хьан хилла ойла йовзийтахьа тхуна. Толаме яккхар, сан уггар хьалха сан цӀе яьккхинчу хенахь оцу награжденехь. Уггар хьалха суна дагадеанарг цхьаъ дара. И кхаъ чӀогӀа тхан дена хазахетар бу, сан гергарчу нахана хазахетар ду, сан белхан накъосташна хазахетар ду, сан хьаькамашна хазахетар ду, сан Нохчийн Республике цӀе яьккхича гуттар а хазахеттийра суна. Уггаре хазахетар ду-кх Нохчийн Республикан мехкан дена Кадыров Ахьмад-Хьаьжин Рамзана. Цо и хазахетар шена хиллий селхана хаа хаийтира-кх, Ламара, хьуна динчу совгӀатца. Баккъалла иза могӀарера хӀума дац, иштта конкурсехь хьалхара меттиг яккхар. Ламара, ас программа йолуш билгалдаьккхира, хьо тоьлла лор ю хьайн корматаллехь. Цунна тоьшалла ду, хьуна елла еза йоккха цӀе могушалла Ӏалашъяр отличник билгало ю хьуна елла. ТӀаккха кхеташ ду, баккъалла дагна гергара ца хилча, дӀакхехьалур боцуш чолхе хала некъ бу-кх лоьрийн некъ. Суна-м кхузахь хатта лаьа хьуна, Ламара. Хьуна дагадогӀий, дуьххьара сох лор хир ю аьлла, ахь аьлла дешнаш, хьан кхоллаелла ойла? Шу доьзалехь хьол хьалха лоьраш хиллерий? ХӀинца цхьаболчара билгалдоккху, уггаре хьалха ас доьзалехь шайн беро лоьран корматалла харжа лууш да-нана а хуьлу-кх. Ламара, хьан дахарехь иштта-м ца нисделира? ХӀаъ, бакъдерг бакъ хила деза, тхан доьзалехь мел верг сан да лор ву, сан нана, сан девежарий лоьраш хилла, Дала декъал бойла уьш. Цундела со жима йолуш дуьйна, иштта цхьа а кхин дагахь хӀума дацара, кхин цхьа а професси дагахь яцара суна, лор хила лаьара суна. ХӀунда аьлча царна хазахетар ду моттара суна, хаза хеттера царна со лор хиллачул тӀаьхьа. ХӀинца уьш хӀокху дуьнен чохь болуш балахьара, сан да воцург, биснарш. Царна чӀогӀа хазахетар дара. ХӀара наградаш, хӀара массо а ас цӀа еана царна гайтинехьара. Ахь баьккхина и толам шайн дакъа гур дарх царна цигахь, Ламара, баккъала иза доккха хӀума ду-кх хьол хьалха доьзалехь лоьраш хилла хилар. Суна-м кхузахь билгалдаккха лаьа, Ламара, хӀинца хьо деша яхана шераш, и корматалла караерзо, уьш вай нохчийн къоман, вай махкан атта даьхкина шераш дацара-кх уьш. Хьан бералла дӀаяхана шераш эр ду-кх вай, Ламара, уьш тӀеман шераш ду. Муха нисделира хьан махкана арахьа дешар? Хьуна дагайогӀий и хенаш, Ламара? Муха йиснара уьш хьан эсехь? ХӀаъ, бакъду, со школехь доьшучу хенахь тӀом бара дӀабоьдуш. Хала дара, тхан школа ягийна хиллера, тхо цхьана детсадовский цхьана здани чохь доьшуш дара, кори телачу дихка титтина. Хала хенаш яра уьш, амма хаза хенаш яра, мерза хан яра и. Цундела иштта нисделла хилла хир ду-кх сан аренца дешар. Амма хӀинца вай республикехь массо а агӀор условиш ю дешарна. ХӀинца цхьана меттахь со ваха ца везаш, хаза аьтто баьлла вай берашна, деша луучунна деша меттиг шорта бу вай республикехь. Бакъду-кх, Ламара, кхоьллина массо а хьелаш ду-кх, муьлхха сфера ахь хьаэцчи, къаьсттина хазахеташ ду-кх вайн республикера кегий нах, божарий, мехкарий, дозанал арахьа дукха хьолахь боьлхура деша, и медицинан говзалла хаьржинарш. Уьш-м тахана а боьлху, делахь а луучарна харжам бан вайн цӀахь йолуш ю-кх вайн университетехь медицинский факультет. Иза боккха кхиам бу-кх. Адамийн дегӀан массо а меже ю-кх коьрта, оьшуш ю. Делахь а цу коьртачех хета-кх суна бӀаьрса, лерса, чам вай къастабар, Ламара. ХӀинца медицинан корматаллаш, специализаци эр ду-кх вай, уьш-м дуккха а ю, хирургаш бу, зударийн лоьраш бу, стоматологаш бу. Ахь хаьржина корматалла, ахь и харжар бахьана хӀун дара? Дукха ойланаш йина ас оцу балхана, бакъдерг бакъ хила деза, тхан доьзалехь сан направлени йолуш цхьа а вац, травматологаш хилла бу тхан, акушер-гинекологаш хилла, педиатраш, хирургаш, офтальмологаш, массо а кепара лоьраш бу вайгахь, неврологаш бу, ухо-горло-нос вацара цхьа а. И цхьаъ ду, суна царна ца хуург, сайн гуттар хаа лууш, иштта со цхьаъ хила лууш яра со вай семьяхь. ШолгӀа, и професси хазийнарг академехь преподавательш хир бу. Цара хазийна хир ю-кх суна и направлени. Ламара, тахана хӀинца Соьлжа-ГӀаларчу Кадыров Ахьмад-Хьаьжин цӀарахчу республикан клинический больницехь лор-отделенехь заведующий болх беш ю хьо. Иза кхеташ ду, хьан болх хӀинца могӀарера лоьра санна бац-кх, хьуна тӀехь жоьпалла доккха ду. Цуьнца доьзна сан хаттар кхоллало, муха дӀабоьду шун отделенехь болх? Кхузахь суна билгалдаккха лаьа, хӀинца дукха хьолахь цхьаболчара билгалдоккху, и цомгуш берш вахьабуьйсуш болу палаташ кӀеззиг хуьлу, бухаланаш дӀабаххалц собар дан дезаш хуьлу лазархой баьхкича, царна юучуьнца, молханашца хьал муха лаьтташ ду ахь куьйгалла дечу отделенехь? Сан отделени ша вай йоккха больница цхьатерра бохург санна, дукха хаза ю, цӀена ю, ремонт йина ю, палаташ паргӀат ю, от двухместных до трёхместных ю. ХӀора палати чохь санузел йолуш ю, душевой ю. Яа хӀуманций цхьа а тайпа проблема яц, массо а кепара, массо а диета хила езачун диетический стол, массо а хӀума йолуш ю вайгахь. МолханцӀий, мегӀаций цхьа а халонаш яц вай. Лекарственное обеспечение шайга хила ма-еза йолуш ю вай. Очередь хила а ца хуьлу тхан, хӀунда аьлча могуш воцуш волу стаг, хазахеташ цхьа а стаг больнице вогӀуш вац, самукъадаьлла, самукъадаккха кхечанхьа гӀур вара. Цундела шен лазарций веана волу стаг, экстренный стаг муххале а больнице чу ца висча ца волу, цундела царна даим яьсса меттигаш латтош ю оха. Цхьа а халонаш вай больничкехь хӀинца яц. Дела реза хила цу хӀуманна тӀехь вай мехкан дена Кадыров Рамзанна. Районашкара баьхкина лазархой тӀеоьций шу больницехь? Вай больница массо а районаш тӀелоцуш ю, массо а районашкара пациенташ тӀелоцуш ю. Дукха хьолехь царна оперативное лечение езаш хуьлу, операцеш езаш меттигаш хуьлу. Сан лоьраш оцу хӀуманна тӀехь чӀогӀа говза бу. 10-15 шо хьалха еш йолу операцеш, хӀинца еш йолу операцеш, царна юкъахь йоккха башхалла ю. Сан лоьраш со тӀехь уггар хьалха. Тхо даим цхьанхьа деша ара а долуш, тхан индивидуальный курсаш оьцуш Ӏаш ду. ХӀора денахь, хӀора сахьтехь тхан медицинехь гуттара Ӏилма Ӏамо дезаш ю. Цундела тхан больница коьрталора Межидова Малика Асланбековна. Даим тхуна гӀо деш а ю массо а хӀуманна тӀехь. Тидам бо, гӀо до, массо а агӀор тхуна, тхан пациенташна гӀо-накъосталла деш ю. Вайн ма-хаъара, хӀинцалц вай районашкахь лоьрашийн цатоам хилар, хирургаш ца хилар хилас, педиатраш ца хилар. ХӀинца программа «Земский доктор» юкъа яьккхина ю. Институт яьккхинчул тӀаьхьа муьлххалора шайн лаамехь эций дӀаваха йиш йолуш ву. Дуьххьарлера подъёмный ахча ло царна, суна ма-хаъара, дика алапа дӀахӀоттийна ду царна. Цундела хӀинцалера вай лоьраш хазахеташ боьлхуш бу районашка болх бан. ТӀаккха тхуна чӀогӀа гӀо хуьлу царех. ХӀунда аьлча цхьанхьа дӀасабаха а ца безаш, амбулаторишкахь, ФАПашкахь шайн далург, шайн хуург цара гӀо деш, шайн лоьрал дӀалеладо. Царна мелла цхьа хало операци елахь, цхьа хало, цхьа оперативный вмешательство елахь, хуьлуш хилахь, цара шайн направление язйо, тхуна хьабахка лазар долу нах. Эцу хӀуманна тӀехь федеральный программа чӀогӀа тхуна, тхан третьего уровня болчу лоьрашна дика аьтто бина цара эцу хӀуманна тӀехь. И тахана баккъалла а боккха аьтто бу-кх иштта хьелашна республикехь кхоьллина хилар. Суна хаьа-м, аса программа йолуш билгалдаьккхира-кх, шун лоьрийн хан, мукъа хан эр ду-кх вай, кӀеззиг хуьлу-кх. И шун балха доьзна а ду, шун болх чӀогӀа жоьпалле хилар ду уггаре коьртаниг. Сайн ала йиш йолчохь аса билгалдоккхуш ду и, суна схьахетарехь, уггаре коьрта корматаллаш ю-кх вайн юкъараллехь хьехархо, лор. Ламара, хьо медицинан Ӏилманийн кандидат ю. Муьлха темана лерина хьан кандидатский? Сан кандидатский диссертацин тема: «Клинико-иммунологические особенности аденоидита у детей с аллергическим ринитом» яра. Сан научный руководитель вай махкахо, профессор, доктор медицинских наук Юнусов Аднан Султанович вара. Со балха дӀаоьцуш федеральный центре, и вара хьалхаваьлла суна рекомендаци елларг. Цул тӀаьхьа и хьалха а ваьлла, со Ӏама а еш, кандидатский диссертаци соьга чекх а яккхийтина, Аднан Султанович Юнусов сан доьзал гергара стаг ву. Бахьана хӀун дара ахь сел чолхе и тема харжар, Ламара? Институт йоккхучу хенахь суна делла диплом берийн лор диплом ду аьлла дара. Цул тӀаьхьа Аднан Султанович Юнусов заведующий детским лор-отделением вара эццехь, Москвахь. Таханлерчу денахь мел халахеташ делахь, берашна хуьлуш йолу аллергический ринит олуш йолу цамгар чӀогӀа хала ю. И аллергический ринит уггар жимачу хенара дуьйна хьайогӀуш хуьлу берийн, цкъа уггар хьалха атопический дерматит олу, диатез олу вай, иштта в быту. Диатез ю, и кожная аллергия хуьлу цунах. Цул тӀаьхьа кожная аллергия хиллачул тӀаьхьа она переходит уже на назальную аллергию, насморк хуьлу. И аллергический насморк дӀа ца йолуш, кхидӀа аденоидаш кхуьуш хуьлу. Аденоидаш кхиъначул тӀаьхьа уьш дӀаяха езаш положение нисло. Уьш дӀаяхча юха тӀейолуш ю. Уьш юха тӀе ца йолийта, хӀун дарбанаш леладан деза, хӀун операцеш лело еза, иштта эцу агӀор лаьцна диссертаци яра сан. Делахь и лазарш хӀинца массо а конференцешкахь хьехош ду. ХӀинца кхачо долуш церан дарба карийна дац. Аллергический ринитан дарба ца дича, кхидӀа полипозный риносинусит йолало. Полипозный риносинусито бронхиальная астма хуьлуьйту. А бронхиальная астма — это инвалидность на всю жизнь. Вайн массарна астматикаш гина бу, шайн ингаляторш лоций, кисана йохкий, уьш лелаш бу. Цхьанхьа буц дӀаяьккхина чохь мегаш бац уьш, дам лаца дезаш чохь мегаш дац, нуй хьакха безаш чохь мегаш бац уьш. Цундела уггар хьалха вай кегий зударшна хала хуьлу оцу тӀехь. Маре яхана йолу йоӀ, нехан цӀентӀе яхана йолу йоӀ, йоӀаршна хала хуьлу, оцу лазарех лорбе кхета а ца кхета. Цундела царна аьтто хилийта, царна цхьа дарба хир дац де аьлла, оцу хӀуманна араяьллера со сайн кандидатский диссертацица. Ламара, ахь дуьйцучу са ладоьгӀуш, тӀаккха вай лараме телехьовсархой, къона наной, дай-наной эр дара, аса хир бу вайга хьовш. Бакъалла и къоначу наноша елхош ю иза, хӀинца и лазар эр ду-кх вай, шайн берех хьахаделла бохуш. ХӀинца аса билгал ма-даккхара, адам дегӀан меженаш массо а ю коьрта, Ламара. Делахь и бӀаьрса а, лерса а эр дара-кх вай, садаӀар. Цул мехала хӀун хир ду, Ламара, суна-м ца хаьа. И ца хилийта, цунах ларвала оцу къоначу наноша хӀун дан деза, Ламара, стенах ларбала безаш бу уьш? Уьш ца хилийта, цамгарш Делера ю, бакъдерг бакъ хила деза. Делахь вай цхьа бахьанаш лело дезаш хуьлу даим. Наношка эр дара ас. И вай даим педиатраш хьехадо и, аллергологаш хьехадо и, и ца оьшуш йолу и газированный напиткаш ма малае шайн берашна, чипсаш, фастфудаш ма яае шайн берашна, хӀунда аьлча царна юкъахь чӀогӀа ца оьшуш йолу добавкаш хуьлу, аллергия хуьлуьйтуш йолу. Кхин цхьа хӀума ду, и лазар гена а ца долуьйту шай-шай хеннахь, хӀора шарахь профилактикан поликлиникашка тӀеэха безаш бу наной, вай кхиъна болу нах а, хӀунда аьлча и лазар гена даьлча, цунна дан хӀума хила а ца хуьлу, бакъдерг хӀунда ца олу. Аллергияна гена яьлча, гӀо дар бен, иштта цхьа поддержка яр бен, гормонашций кхин дан хӀума хила а ца хуьлу. Шайн хенна и лазар сацо, цунна профилактика я, вай диспансеризацеш чӀогӀа ларйо вай Минздраво. ХӀора шарахь диспансеризацех чекхбовла безаш бу вай нах. Баккхийнаш балахь, кегийнаш балахь, кегийнаш нанош бахко беза. Кхин цхьа хӀума ду, аллергический ринитан дан хӀума ду, шайн хенна уьш тӀе а баьхкина, аллерген-специфический иммунотерапия цара лелаяйтахь. Иза цхьа хала направление ю, ям далахь аллергологашна дукха чӀогӀа дика хууш ю и. И аллергия ца хилийта йолу агӀорш хуьлу шайн хенна уьш лоьра тӀе бахча. Дарба хир ду аьлла теша лаьа-кх. Да, Дала мукъалахь хир ду. Бахьанаш леладан деза даим. Ламара, ас программа йолуш билгалдаьккхира, хьо Россин Федерацехь тоьлла оториноларинголог ю. Цундела хьоьга хаттар дала лаьа суна. ХӀинца нохчийн къам цхьа тамашийна къам ду-кх и. Царех со а ю хьуна, Ламара. Цхьа дукха хӀума хиллалц, тхайн дегӀо цхьа аьлларг ца дича бен, лоьрашна тӀе а ца доьлху, могушалла цхьа Ӏалаш ца йо-кх вай. Оцу хьокъехь вай лараме телехьовсархошка хӀун эр дара ахь, Ламара, хӀун лаам хир бара хьан цаьрга? Уггар хьалха телехьовсархойга ала лаара суна: и цамгарш гена йовлалц ма Ӏе. Шайн корта лазабаьллий, шайн бӀаьрг лазабаьллий, лерг лазадаьллий, хӀун а хиллехь, немедленно массо а гӀуллакх Ӏадда а дитий, лоьра тӀе гӀо. И цамгарш гена йолчий, тхуна чӀогӀа хала хуьлу уьш юхаерзо. ХӀунда аьлча тхуна дукха боху отогенный менингиташ йохьуш берш боху, лергех нотакъ хьалъяхана хьеха кхетчий, тӀекхайкха безаш нах хуьлу кхечу направлениех, нейрохирургаш балахь, хирургаш балахь, офтальмологаш балахь, дукха-дукха бу уьш-м, цара-м тхуна цкъа отказ ца до, уьш-м вайга бахка боху, делахь цхьадолу хӀумаш юха ца дерзало, инвалид виса там болуш хуьлу иштта нах. Цундела шайн хенна дан дезаш ду массо а хӀума. Вай нохчий долуш ду и хӀума. Цхьа когаш кӀел хи кхаччалц цӀахь Ӏаш хуьлу, цундела ма Ӏе, цӀахь ма Ӏе, тхо долуш ду. 24 на 7 оьрсашна а дайна, тхо долуш ду шуна больницехь. Буьйсанна экстренный лор хуьлу шуна. Денахь тхо хуьлу шуна, экстренный лоьраш шайн лекхара квалификаци йолуш бу шуна. Царна ца хуург цара тхо тӀекхойкхур ду, миччу хенахь тхо долуш ду шуна телефонаш тӀехь. ЦӀахь ма Ӏе, миччу хенахь вай скорыш болх беш ю, вай машенаш ю, хӀинца тӀом бац вайна дӀабоьдуш, алхьамдулиллахӀ. Миччу хенахь тӀедуьйла тхуна, оха гӀо дийр ду, хаза а хеташ, оха шу тӀелоцур а ду, гӀо дийр ду, дарбанаш лелор ду шуна. Кхузахь суна билгалдаккха лаьа, республикан мехкадас дукха совгӀат дира-кх могушалла Ӏалашъяран министерствон. 100 сов машен елира-кх, Ламара. Мел боккха хилам бу иза. ХӀинца ахь билгал ма-даккхара, ярташкарчу больнице дӀалур ю и машенаш, тӀаккха мелла а церан балхана гӀо хир ду-кх цуьнах, уьш сиха дӀа а кхочур бу лазархошна тӀе. Баккъалла а, вай махкахоша ледарло йо-кх шайн могушалла Ӏалаш ца еш. Ламара, Кхузахь суна билгалдаккха лууш кхин цхьа хӀума а ду. Кеста вайн ала йиш юй, могушалла Ӏалашъяран хьокъехь вайн кхин а цхьа лор тӀекхетар ву-кх, доктор медицинских наук. Дала мукъалахь, лаам лаьа суна чӀогӀа. Дагахь-м ю со, делахь, Дала хӀун боху ца хаьа суна. ЧӀогӀа лаам лаьара суна докторский диссертаци йоло, чекхъяккха, вай уггар хьалха вай республикан йохк-ам хилийта соьх. Программа йолаеллачу хенахь, Ламара, вайшимма буьйцуш берг хьан болх бу. Иштта хазахеташ ду вай хӀоранна а дахарехь йоккха меттиг дӀалоцуш бу-кх вайн доьзалш, вайн гергара нах. ХӀинца хьо кхиъна доьзалера, Ламара, ахь хьайн доьзал кхиош схьадеанарг хӀун ду? ХӀун доьзал, нохчийн мехаллаш ю ахь хьайн доьзалехь лелош? Нохчийн гӀиллакхийн гурашкахь хьайн доьзал кхио ларайой хьо? Со жима йолуш дуьйна вайгахь даим тхан папи, мами белхалой шайн хабарехь нахана лелош долу дарбанаш дуьйцуш, шаьш гӀо дина болу нах шайн хазахетарш вовшийн дуьйцуш иштта Ӏийна бу. Суна хазахетар цара дуьйцурш, церан самукъадалар чӀогӀа дагахь дара суна даим. Цундела хӀокху чуьра берех лор хилчи, суна хазахетар ду бакъдерг. Бакъ хила деза, делахь. Сайгара сайн далург со деш ю, цаьрга деша а доьшуьйту ас. Сайга хууш долу гӀиллакх царна гайта хьагӀо лууш хуьлу со, хьагӀ а до ас, гайта а гойту, бига а буьгу ас, музей елахь музей ю, выставка елахь выставка ю. Сайна хазахеташ йолу киншкаш царна хьалха вахьа а юьллий, цаьрга еша а йоьшуьйту ас. Сайна хазахеташ йолу, дагахь йолу стих царна дӀаюьйцу ас, царна дагахь Ӏамаяйта. Сайн далург деш хӀума ю со, царех халкъана пайденна нах кхиахь, суна доккха дозалла хир ду, делахь Дала хӀун боху ца хаьа. Тхан дас даим чуьра берашна дов до, оьрсийн мотт ма бийца, къаьсттина ненан мотт бийца беза. ЦӀена нохчийн мотт бийца безаш бу, хӀунда аьлча цо олуш ду, вай къам кеста хир долуш дац, вайн ненан мотт бицлахь. Дела реза хила цунна, ала лууш яра со, хӀунда аьлча уггар хьалха и иштта вацахьара, со хир яцара хӀинцалерниг. Тахана шайн дахар цхьана хенахь ахь санна медицинан корматаллица дозалуш болчу вайн къоначаьрга хӀун эр дара ахь, Ламара, уьш стенна кийча хила безаш бу? Аша хоржур болу некъ аттачарех бац шуна. Говзалла езар ю шуна. Деша, даим деша дезар ду аша шаьш Делла дӀадевллалц. Цхьанхьа шайн доьзал дӀататта безар бу аша. Шайна садаӀа лаа хан дӀататта езар ю аша. Оцу пациенташна юххехь буьйсанаш йогӀур ю аша, денош догӀур ду аша. Яа ма юур яц аша шайн хенна. Шайн да-нана гур дац шуна шайн хенна. Хазахетарш хир ду шуна, шуна иштта цхьа цомгуш стаг хьалагӀаттан, товелла дӀавахча. Цул доккха совгӀат шуна хир а дац. Массо а хӀуманна кийча хила дезаш ду шу. Хала некъ бу хӀара, цундела хӀара йолу наградаш, хӀара массо а хӀума Дала яккхийла аша, Дала хаза кхиамаш хуьлийла шуна массарна. Суна чӀогӀа лаьа, суна бохуш болу лоьраш хӀинца со декъала еш а. Цаьрга массаьрга олу: «Я вам желаю всего того, что я сама добилась, и большего». Кхин дукха хилийла шуна, кхин дукха эттош хилийла шуна. Лор ма-хиллан, диплом кисан ма-диллан, цунах хӀума тӀекхетар долуш дац шуна, я алпа тӀекхетар дац шуна, я говзалла тӀекхетар яц шуна. И ша долу хӀума иштта шерашкахь, деношкахь, иштта тӀе хьарчалуш хуьлуш хуьлу и, цхьана денахь ло санна тӀедужуш ца хуьлу и хӀума. Цундела лаа деза, шайн болх беза беза, иштта атта болх бац и. Ламара, лоьран балхах уггаре коьртаниг хӀун хета хьуна? Уггар коьртаниг лоьрийн къинхетам хила безаш бу. ШолгӀа лоьрийн хаарш. И вовше дас ца къасталуш ши хӀума ду. Даим тхоьга олуш ду, лакхара дуьйна. Шуна дагадаа деза, шуна хьалха шу да, я шу ваша, я нана, я йиша-ваша хиллехьара, аша муха гӀо дийр дара оцу цомгуш стагана? Иштта доггах гӀо делаш шуна тӀевогӀучу стагана. Даим дагахь хила дезаш ду, Дела, сайчунна муха гӀо дийр дара ас? Цундела нехан цхьа а вац, тхуна тӀевогӀуш верг тхан чуьрниг санна оха тӀелоцуш ву шуна. Ламар, нийса билгалдаьккхира ахь, лор уггаре хьалха къинхетаме хила везаш ву. Аса лоьро хаза дош аьлчи дарба хуьлу-кх оцу лазархочун. Аса хӀоразза а билгалдоккхуш ду, Ламар, вай лоьраш, дика лоьраш бу, уьш бу цхьана дайша-наноша харжеш, деша а ихийтуш, дозанал арахьа деша ихийтуш, вайн мехкарий, вайн кегий нах, царех дукхахболчарех дика Ӏилма долуш медицинан белхалой хуьлу, дуккха а корта долуш ю тахана цара караерзош. Тахана хьо йогӀуш ахь хьайн делла хӀара совгӀат ду деана, хӀара мел боккха хилам бу хӀара. Ерриг а Россехь дӀахьош йолчу конкурсехь, «Тоьлла лор» цӀе йолчу конкурсехь билгалдаккха лаьа суна, лор номинацехь уггаре тоьлларг ю-кх хьо. ТӀаккха мел юьхькӀам бу и нохчийн къоман, тхуна массарна а хьо санна лакхара медицинан корматалла йолуш, похӀма долуш лоьраш хилар вайн массарна а юьхькӀам бу-кх. Ламар, мел халахеташ делахь а вайн программин елла хан чекхъяла герга яхна. Баркалла хьуна, хьо кхайкхича хьайн иштта а кӀеззиг йолу хан тхуна билгал а яьккхина, хӀокху программе вайн лараме телехьовсархошца цхьаьнакхетий ярна, тхан хаттаршна кхачам болуш жоьпаш даларна. Дала мукъалахь, кхидӀа а тешнахир ду-кх, Ламар. ХӀара хьан тӀаьххьара совгӀаташ дац, хӀорш хьан тӀаьххьара толамаш бац. Муьлххачу а сферехь толамаш бахар, иштта конкурсашкахь дакъалацар, и дика ду-кх вайн балхана. Дела реза хила, Дала аьтто бойла шу массеран, шун передачин Дала тӀаьхье беркате йойла. Дала могушалла латтайойла шуна, вайн республикан бахархойн могушаллин гӀаролехь лаьтташ ду-кх шу. Даима баркалла хьуна, Ламар, программехь дакъалацарна. Дела реза хила шуна. Лараме телехьовсархой, мел халахеташ делахь а вайн программин елла хан чекхъяла герга яхна. Шуна юха а дагадаийта, тахана вайн къамелехь дакъалоцуш яра Нохчийн Республикан хьалхарчу президентан, Россин турпалхочун Кадыров Ахьмад-Хьаьжин цӀарахчу республикан клинически больницин лор-отделенин заведующий, медицинан Ӏилманийн кандидат, Нохчийн Республикан хьакъ йолу лор Абдулхаджиева Ламар. Тхоьга хьовсарна, ладогӀарна шуна баркалла, Ӏадика йойла, марша Ӏойла.